Günaydın. Günaydın, ne haber? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Güzel. Hava güzel bugün şansımıza. Ne yapıyoruz bugün? Bugün akacağız. Bugün Kartepe'de küçük bir gün neler yapılabilir? Daha doğrusu biz neler yapıyoruz? Biraz bunları göstereceğiz. Biraz Kartepe'yi de tanıtmış olacağız belki. Şu an evdeyiz. Çayımızı içiyoruz. Sonra bir kahvelerinden çıkarız. Şu olmasaydı. Çekim için hazır mısın Bilal Yılmaz? Buna mı çekeceğiz? Aynen. Şimdi öncelikle planımız nedir? Oğlum bugün çok yakışıklı hissediyorum ya. Ben? Sen zaten. Bakarım. Ablam yazmış. Okey. Kanka beni şurada falan fotoğraf çekeceksin net. Net. Çok iyi. Gelir misin hadi ya yeter. Vlog mu? Evet arkadaşlar şu an Ormanya yakınlarında bir yerdeyiz. Yaklaş biraz. Burada yapay olduğunu düşündüğüm tektonik olmayan bir göl var. İleride atlarımız şu an otlanıyor. Evet Bilal, vloga konuşacağım şimdi. Vloga konuşacağım hadi. Abi bu... Ne konuşacaksın? Vloga çekelim bir tane. Tamam çekiyorum şu an. Evet şu anda Kocaeli Kartepe bölgesindeyiz. Bir şey söyleyeceğim. Telefonu şuraya koyamıyor muyuz? Nereye? Koyabiliriz. Evet arkadaşlar şu anda Bak at. Kocaeli Şuradaki atacak. Kartepe bölgesindeyiz. Bak nasıl kaçıyor. Gel. Bizi fark ettiler sanırım. Bilal onlarla iletişim kurmaya çalışıyor. Evet şu anda Kartepe'nin eteklerinde uzun tarla ve eşme arasında bir yerdeyiz. Burası gerçekten çok bakımlı bir at çiftliği. Biz şu anda at çiftliğinin içinde değiliz. At çiftliğinin dış alanındayız. Güneş şu an tam tepede ve gerçekten çok güzel bir hava var. Zaten yansımalardan anlayacaksınız sıcaklığı. Şu şekilde güzel ağaçların altında gerçekten bir kamp sandalyeniz ve iyi bir kahveniz varsa çok güzel bir manzarada çok güzel bir kahve içmeniz mümkün. Ve arkadaşlar bu manzarada kahve içmek sadece bedava. Gerçekten harika. Bak atlara çeksene atları çek. Gerçekten burası harika. Burayı çok sevdim. Aa geliyorlar. Nasıl yürüyorlar lan? At gibi.
Aha geliyorlar lan. Üstümüze atlamasınlar. Yabancı değiller ki. Just clear. Bir daha çağır. Bir daha çağırsana Bilal. Bir daha çağır Bilal. Just clear. Hangi dil bu? Burada mı? Evet. Koşulur tabii. Zaten koşu parkurları var ve şöyle Bilal çok büyük olduğunu söylüyorlar biliyor musun? Yani bayağı içeriye doğru girmişler bizim kuzenler. Yani hatta yani nereden baksan 6-7 saat falan geçirmişler. Ama bir süre sonra şey oluyormuş sanırım. 5-10 kilometre koşulsa Yani Ormanya'nın dışına çıkıyor. Sincap Köprüsü'ne bak. Boğaz Köprüsü'ne benziyor yani. Bundan girişte sincaplardan para alıyorlar mı lan acaba Bilal? Evet. HGS mi? çok iyi çıkıyoruz. Çağır bakayım. Karak. Çağır. Gak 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 gak. Cibili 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 cibili. Şak şak şak. Ha. Gel oğlum bu. Hayır bak burada. Var mı ki? Wallaby diyor, beyaz albino kanguru. Var. Senin boynun neden eğri? Yumurtanı alırım ha. Ne protein vardır onda be? Senin yumurtanı alırım ha. Isırabilir misin? Isırabilir misin sen bizi? Ha? Gel. Gel. Ne bakıyorsun? Niye üzgünsün? Buraya bak. Köşeye yaslanmış. My little pony. Allah Celle Celaluhu. Kapat ya, ezan okuyor. Kapat, sonra çekeriz. Beşkeye çekiyor içeri. Yani şöyle söyleyeyim, benim gördüğüm tek şey Türkiye'de yaklaşık olarak 10 vilayette falan yaşadım. Onun dışında 30 farklı ili epeyce gezdim. Kocaeli gerçekten belediyesinin olarak Ya tamam, girme oraya doğasını ya. koruyan, hayır şuraya girmek istiyorum. Ben şu Doğasını an koruyan bir yer. Çünkü doğaya çıktığında gerçekten temiz ve güzel bir alana sahip. bence Bak, şurada kahve içelim. Ben şu an şey istiyorum ya. Amanita muscaria mantarlarını bulmak istiyorum. evet, kütüphane. Kütüphane. İçeri bakalım. Burada ders çalışmaca mı peki?
Gel. Hadi sessiz ol. Yani. Nereye geleyim? Sen geç ben çekeyim. Ver onları bana. Fotoğraf da çek. Videosu zaten şu an. Burayı ver. Bu ne? Ya ver şunu. Yandan çeksene falan. Level C5 kankam. Ormanya'da. Burayıymış ha. Zaza gibi ha. Zaza. Diye bir şeyler konuş. Çekiyor oradan seni, gel. Ay. Bekler misin? Keyif yapıyor. Ne düşünüyorsun keyif hakkında? Hiçbir şey düşünmemeye çalışıyorum. Peki yapabiliyor musun? Evet. Ormana bakıyorum sadece. Ne duyuyorsun? İnsanları istemiyorum ama şu an. Yani gider misiniz? Değil mi ama? Evet. Yani. Erken gelmeniz gerekiyor. Erken değil aslında, geç geldi. Ver bakalım. Şöyle bir tane fotoğraf çekelim mi ya? Beraber mi? Evet. İyi böyle. Hangi şarkı söyleyeceğiz? Batık bir gemi, aşk limanı. 73. sayfa uydurdum şu an. İkinci 9. cümleyi aç. 9. cümle. 73. sayfa 9. cümle. 1, 2, 3, 4, Ne yapıyorsun 5, ya? 6, Hiç 7. sarmadı kanka. Normal bir şey kitabı aldım. Şimdi biz başka toplumlara bakıyoruz. Bir de kendi toplumumuza bakıyoruz. Öyle yazıyor kanka. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Çok alakalı bir şarkı. Haberi sen bir şeyler anlat. Şu an anlatmak istediğim hiçbir şey yok kanka. Şu an o kadar O zaman şey yapalım. fizik bir doğanın içerisindeyim ki.
Burası Sapanca Gölü Erkekler İskelesi. İleride Kadınlar İskelesi de var. Burası yüzmeyi öğrendiğimiz yer. Yani şu an üstünde oturduğumuz iskeleden atladığımız zamanlar vardı. Ama şimdi su o kadar çekilmiş ki iskelenin altında indiğinizde nereden baksanız 20 metre kadar su seviyesine ulaşmak için yürümeniz gerekiyor. Üzücü bir görüntü. 20 metre değildir bu arada. Kaç metredir? Gerçi 20 metre var. 20 metre rahat vardır. Yani üzücü bir görüntü. Ya kötü gözükmüyor. Ama burada su olduğunu bildiğimiz için daha önce bu kadar suyun çekilmiş olduğunu görmek gerçekten kötü. Ama bunun sadece ben yağmur yağmasıyla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela. Yani yağmur yağmadığı için değil yani bu bence. Yani çekilmesini yani başka bir yere değerlendiriyorlar demek ki buradaki suyu. Ha. İçiliyordur. Belki içme suyu, belki işte yangınlar. Bugün güzel bir gün. Güzel bir güne başladık. Planladığımız çoğu şeyi başardık. Ama hep böyle, niye böyle düşünüyoruz? Böyle bir sakinleşip hep düşünüyoruz. Düşünüyoruz, o halde varız. Varım diye boş yere dememiş. Yani düşünebiliyorsak eğer, bunun tabii ki en büyük sebeplerinden bir tanesi biraz gelecek kaygısı. Aslında şu andan son derece keyif alabiliyoruz. Ama bilinçaltımızda belki aklımıza gelmese de bir sonraki toplumsal adımı düşünüyoruz. İşte sen okulunu düşünüyorsun, mezuniyetini düşünüyorsun. Pazar günü gireceğin sınavı düşünüyorsun. İşte ben farklı şeyler düşünüyorum. Yani şu anda aslında ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Güzel bir kahve, sarılmış güzel bir sigara, bir şeyler yedik, aç değiliz. Doğanın içindeyiz, hava çok güzel. Buraya motorumuzla geldik. Aslında çoğu imkana sahibiz. Ama daha fazlasını istiyoruz. Çok şükür be. Mangal kokusu da geliyor. Popeyes ya. Soslu bir Popeyes. Tavuk ızgara kokusu geldi. Çok bir şey istiyoruz ya. Bir tane G kasa, Evet, bir tane İzmit'te bir ev. Hadi o var diyorum. tamam, Bir tane İstanbul'da bir ev. tamam. Bir tane Bodrum'da yazdık, bir tane Çeşme'de yazdık. Yok canım, mütevazisin. Bence çok da fazla bir şey istemiyorsun. Bence yani. de. Peki ne yapıyorsun bunlara elde etmek için? Yapıyoruz bir şeyler. Bence gece gündüz çalışarak olacak bir şey değil. Zaten. Yani bir fikir bulmak lazım. Direkt çalışarak asla yapılmaz. Yani pilot olursan yapılır. Ben sanırım doydum kanka. O da kötü bir şey. Hayır, tabii ki isteklerim var. Ama artık şunu biliyorum. İstediğim şeyler biraz elle tutulabilir bir noktaya ulaştı, biliyor musun? Yani hayaller aleminden aslında uzaklaştım. Yani mesela senin dediğin gibi işte bir G kasa. Evet, olabilir. Ama mesela ayağımı yerden kesecek bir araç şu an için benim için yeterli. Evet, belki Bodrum'da bir ev. Bodrum'da bir evim oldu. Bodrum'da yaşadım. Orada yaşarken de düşündüğüm çoğu şeyi biliyorum. Ama şöyle. Şu an burada kafana esip bir hafta orada kalmaya gitmelisin. Mesela. Yani mesela aslında bunu şöyle dönüştürebilirsin kanka. Bence dönüştürebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bir hafta Bodrum'da kalabilirim. Mesela şimdi şöyle bir plan yapıyorum. 11 ay gerçekten çalışacağım Kocaeli'de. Bir işim var, bir dükkan kuruyorum. Hem üreteceğim, o da benim
beni tatmin edecek. Mesela 11 ay gerçekten çalışacağım Bilal. Paramı biriktireceğim. Ondan sonra bir ay öyle bir tatil yapacağım ki. Yani ne harcadığımı düşüneceğim, ne bilmem ne yapacağım. O zaman mesela bir ay Bodrum'da sahip olmak istediğim bir evi bir ay boyunca kiralayabilirim. İstediğim gibi buzdolabını doldurabilirim. Zaten orası benim konfor alanım, bildiğim bir alan. İstediğim gibi orada kendime sosyal aktiviteler seçebilirim. Arkadaşlarım var. Sanırım biraz kendimde öyle düşündüğüm bir dönem var. Sürekli bir şey yapmak. Sürekli. Yani bugün bunu yaptık, hadi bir sonraki adımı da düşüneyim, yarını da düşüneyim, yarını da düşüneyim ama yok abi yani insanın Bazen de bir şey yapmamak lazım. İnsanın şeyinde, yapısında bu yok. Okey, yaşıyorsan eğer çalışman gerekiyor para kazanmak için. Çünkü hani sınırsız akışta olan bir maddiyatımız, paramız yok. O yüzden hani biraz kazanmamız, sonra o kazandığımızı çok güzel bir şekilde harcamamız. Ama çoğu insan mesela sadece kazanayım, hiç harcayayım kafasında değil. Ben öyle değilim. Ben bir hedef belirlerim. O hedef beni gerçekten mutlu edecek bir hedeftir. Ve onun için çalışırım, paramı kazanırım. Yani şu an mesela evde bir filtre kahve demledik. Yaklaşık olarak 5 saattir filtre kahve yanımızda ve hala sıcak. Ve gerçekten Kocaeli'de bu kahveyi 3 farklı çok güzel yerde içmedik mi? At Çiftliği'nin orada içtik, Ormanya'da içtik. Şimdi Sapanca Gölü'nde içiyoruz ve hala kahvemiz sıcak. Ve kahve içtiğimiz alana, aleykümselam, kahve içtiğimiz alana kesinlikle hiç para vermedik. Ne bileyim ya, öyle bir gideyim kafede oturayım, sandalyede, bir duvarların içerisinde. Bak kruvasanımızı da yedik, kahvemizi de içiyoruz, sigaramızı içiyoruz, doğayı seyrediyoruz. Bir tarafta doğanın harika sessizliği var. Burası, ben 32 yaşındayım. Ben 9 yaşındayken, yani kaç yıl önce oluyor? 21 sene önce, 21 olur mu? 21 mi oluyor? Neyse işte yani bir 20 sene önce, 23 sene önce ben bu iskeleden koşa koşa göle atlıyordum. Asıl mesele ne biliyor musun? Şu an aynı yerdeyim ama buradan koşup göle atlayamıyorum çünkü su çekilmiş. Aslında en büyük problem o bizim dışımızda gerçekleşen doğanın küsmesi. Doğanın küsmesi. Bir gün düşünsene buradan karşıdan karşıya biz yüzüyorduk ya. Şu karşıda gördüğün iskeleye kadar nereden baksan 2 saat 10 arkadaş yüzüyorduk. Sonra geri dönüyorduk. Şimdi mesela o yüzdüğümüz yerde hiç habersizdik. Şimdi bir tane ada var. O adanın yanından geçiyorduk ama orada bir ada vardı. Biz o adanın üzerinden geçiyorduk. Su o kadar yüksekti. Şu an insek iskelenin altından dedim ya 20 metre belki 25 metre yürüyeceksin. Doğa bize küsüyor abi. Asıl mesele bence bu Bilal. Bir de çakmak lazım. Bundan birkaç yıl önce insanların birbirine çok fazla sorduğu bir soru vardı. Bilmiyorum sana sordum mu ya da ben de bu arada insanlara sorardım bu soruyu. Kendime de sorardım. Kendini bundan 5 yıl sonra nerede görüyorsun? Şu an mı düşünüyorum? Mesela eskiden insanlar bana bu soruyu sorduklarında düşünüp cevap vermeye çalışıyordum biliyor musun 5 yıl sonrası için? Yani 5 yıl sonrası için bir hayalden bahsediyorsun. 5 yıl sonra ulaşmak istediğin bir şeyden bahsediyorsun. Sor bana. 5 sene sonra nerede görüyorsun? 5 sene sonrasını asla düşünmüyorum. Çünkü 5 sene sonra yaşayacağımın asla garantisi yok. 5 dakika sonra sahip olabileceğim şeyleri sadece hayal etmeye çalışıyorum. Yani 6. dakika geldiğinde yaşayacağımın garantisi yok. 5 dakika mı? O yüzden en yakın. Şu an mesela
sigaramı içiyorum, kahvemi içiyorum, seninle sohbet ediyorum. Ve hak edişe inanıyorum. Hak edişe. Yani dün Abdullah amcana, mesela çoğu insan Abdullah amcanın evini gördüğünde hani hayırlı olsun der. Ne güzel bir ev aldın der. Sende de iyi para varmış ya, nasıl bir ev aldın falan filan, böyle şeyler diyebilir. Benim dediğim şeyi fark ettin mi? Evet. Demek ki hak etmişsin dedim. Evet. Çünkü ben buna inanıyorum abi. Hak Bak, ettiğin şey bir olaylar- şekilde seni bulur. Olaylar birleşmiş ve öyle denk gelmiş. Yani yıllarca Zonguldak'ta yaşa. Mesela baktığın zaman 5 yıl sonra, bundan 20-25 yıl sonra, 20 yıl önce Abdullah amca neredeydi? Heh, bundan 20 yıl önce Abdullah amcana sorsalardı, kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun? Böyle bir şeyi tarif eder miydi sence? Zaten 5 tane 6 tane dükkan, gayet güzel kazanan bir dükkan, değil mi? Ne bileyim, çok daha farklı hayaller söylerdi. Ama şimdi ne diyor? Şükür ben bu köyden çıkmam gerektiğini, gitmem gerektiğini düşündüğüm bir noktada bu köyde sahip olamayacağımı düşündüğüm bir eve sahip oldum. Demek ki hak etmiş. Bu da bir sınav. Bundan sonrası da başka bir sınav. Kaygılarım var. Kaygılarım var, biliyorum. Ama gelecekle ilgili değil. Hadi yemek yemeye gidelim. Bugünü özetleyecek olursak, Bilal'le çok güzel YouTube vlogları çektik. Bence bu da çektiğimiz çok kaliteli bir vlog oldu. Evet. Keyifli bir sakinlik yok muydu? Ben mesela böyle bir gün geçireceğimi planlamıyordum ama gerçekten son zamanlarda içtiğim en lezzetli kahveydi ve gerçekten doğa, doğanın sesleri, bunları duyabiliyorum artık ya. Sadece doğanın seslerini duyabiliyorum, biliyor musun? Sürekli yetişmek zorunda hissetmiyorum kendimi. Ben yetişmek zorunda hissediyorum bazen. Bu arada bırakmamak lazım. Yani tabii ki hayallerimiz var. Ben yani mesela burada oturup kahve içemesem üzülürdüm. O kruvasanı yiyemesem üzülürdüm. Ne bileyim, iyi bir motorum olmasaydı üzülürdüm. Üzerime giyecek motor kıyafetlerim olmasaydı üzülürdüm. İşte ne bileyim, termosum Stanley olmasaydı üzülürdüm. Bunların hepsine sahip olabilmek için para kazanmamız gerekiyor. Ama ne için para kazanmamız gerekiyor? Gerçekten bunu biliyor olmak lazım yani. Ben bunu biliyorum abi. Ben bunu biliyorum. Yani ne için para kazanmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Evet. Evet. Ne evet? Kimleyiz şu an? Enes Yardımcı. Kocaeli şehrinin gelecek vaat eden iş adamlarından bir tanesi. Gıda sektöründe Kocaeli'nin en büyük atılımlarından bir tanesini gerçekleştirdi ve benimle bir işbirliği yapmaya karar verdi. Cesur bir karar. Onun öncelikle bu kararını ötürü tebrik ediyorum. Çünkü herkes benimle çalışmak kararını veremez. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir hamburger markası kuruyoruz. Burada da bunu açıklamış olalım. Bu zamana kadar yaptıklarımızın hepsini unutun. Kendi şehrimizde, kendi alanımızda sil baştan Bambaşka bir şey. yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz. O yüzden Enes de bu konuda çok hassas. Yani her şeyin üzerine titriyor, çok detaycı. Bu zamana kadar iş yaptığım çoğu işletmeciden, yatırımcıdan çok da şey yani, nasıl tarif edeyim onu bir cümleyle tarif edecek olsam, istekli, hevesli olacak yani. Büyük iş olacak. Büyük iş olacak. Kapanış. Bugün çok keyifli bir gün geçirdik. Şu an
videoyu çeken arkadaş Bilal Yılmaz'la spontaneler içerisinde bir gündü. Bakalım spontaneler bizi nereye akıtacak diye denedik. Kartepe'de vakit geçirmek ne kadar keyifli bunu analiz ettik. Çok güzel yerler keşfettik, çok güzel yerler gezdik. Çok keyifli bir gündü. Yani kendimi eve gittiğimde şöyle bir cümle kurdum, hatırlıyor musun Bilal? Doymuş hissediyorum kendimi. Yani bugün gerçekten şu çay bu olayı tamamen bitirdi. Yani ne böyle çok plan yapmak zorunda hissettik. Ne de böyle Şurada boş kaldık. Bunu da mı yapsak acaba dedik. Aktı yani, kendiliğinden aktı. Hava da ama şansımıza çok güzeldi. Kahvemiz bitene kadar vlogumuz da bitti zaten. Kapanışı da çayla yapıyoruz. Şimdi Bilal sen de gözükmen lazım burada. Kapanış Bir şey olmaz ben yapacağız. gözükmesem. Kanalımızı sanırım daha aktif kullanmaya başlayacağız. Dükkan açılınca, Özellikle dükkan burger açılınca, vlogları. şehir dışı vloglar da çekeceğiz bu sefer. Hani bu kanala emek vermek istiyoruz. Güzel şeyler yapacağız. O yüzden hani bizi takip alın çünkü çok eğleneceksiniz.